you, Hindi ako Wala nga nangolekta. sa Discord. Wait lang po nag-aayos lang Tayo. Wait lang, wala pa isang episode natin eh. Tara SPSP. Kaya pakar. Scouter. Ako na lang scout sa labas. Pasok car. Okay, pasok lahat. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, kalat, 1. Up, hitable na. 2, up. Makra. Okay, pasok lahat, tar. Pasok pa. Pasok pa namatay. Ready na ko sa 1. Up. 2, up. Talikod, Fs, mag-EW. Okay, pasok lang, konti pa na ito. Okay, pasok na car. Malapit ka laban, no? Okay, pasok car. Nasa left sila po. Ako. Okay, 3, 2, 1. Nga, rematch nga. Wala mo nang tatakbo. Teka lang, compress lang. Okay, pitik mo lang yan pag meron na. 3, 2, 1, tara. Okay, tagdan. Okay, tara, silip mid. Baka merong mid eh. Ayan, pumasok na DDS mid. Wag dito lang. Napasok Skating lang. na. Huwag kayo papakita. Sige, makar lang. Papalagyan, manipis tayo eh. 3, 2, 1. Tara, 3, 2, 1. Tara, bante. Sige, salpok. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Okay, spot lang. Tigod pa sila say. Spot. Ang gagaling El Tacosa. Sige, makro lang. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, kaliwa. Oy, Shawking kanina yan. Moya, sali mo Moya. Flashing sila sa gigol. Okay, diretso. Kita naman makro ko, di ba? Pakapal mo na dito sa spot. Makro lang. 3, 2, 1, tara, bante. Giyabak 1. Up. 2. Up. Sagad hanggang likod. Then may PD. Ito sila J1 pa. Tumutuldok ko. Oh, lagas. Makro. Harap likod. Harap ng LPG. Okay, abante na. Namatay ba? Pasok eh. Pasok yung namatay. Nagpa-R. Yung makro. 3, 2, 1. Tara. Takbo. Hagdan. Takboy na lang natin ng takboyin, gang. Para tipid sa SU. Abutan na lang ang abutan. Okay, tagos kabila. Pakapal tayo kabilang dulo. Pailo, IC pumapatay. Grabe naman yan. Okay, dito lang. Okay, power kick, light speed. Okay, pagi, antayan. Para lahat mag-enjoy, antayan. Okay, wala kang image, huwag kang tumakbo. Okay, 3, 2, 1, image nga. Wala mo nang bababa. Nakro lang. 3, 2, 1, trabante. Hawak 1. Ay na, walang gigilid, walang atras. Patay kung patay. 1. Up. Labas. Gilabas. Nagpalit. Okay, apak L. 3, 2, 1. Pasok L. Handa kayo mag-SC muna. 8, 7, 6, 5, 4. Labas. Okay, apakarap. Saan ka? Okay, kita na kita. Okay, apakar. Sa likod. 1. Patayin nyo nga itong mga ito para pumasok to. Patayin nyo sa labas. Tirayin nyo lahat sa labas. Ito, makro. Tirayin nyo lahat. Ito, sa EXO. Para mapilitang pumasok. Tira kayo dito. 1. Up. Ito, sa EXO sa kano. Patobo. 2. Up. Okay, tira. 3, 2, 1, SP lahat. SP revive. Apak mid. 3, 2, 1, pasok mid. 8, 7, 6, 5,
4, 3, 2, 1, up. Okay, abutan nyo lang. Okay, Bobs kayo, tsaka SU. Bobs SU. Makro, makro. Nakaapak na synchro. Sige, dito lang. Spot lang muna. Kapal pala nila. Ay, pumasok na. 3, 2, 1, trapar. Pakapal tayo dyan sa LPG na pedes. Power kick, light speed lang. 3, 2, 1. Tara, bante. Hawak 1. Makro ka. Nangatras ha. Likod, likod. 1. Likod, likod. Up. Okay, harap muna. Abante nyo hanggang dulo para di kayo malikuran. Ubus muna. O, harap likod. Harap likod. 1. Up. 2. Up. Diba? 3. Up. Revive na agad na matay. Okay, laban pa. Pero pwede dito sila alpha. Sa gitna. Arto, diba? Pasok R na matay. Pasok R. Okay, pasok R. Pasok R. Nakaapak sila lahat sa left. Ah, labas, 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 labas. Oh, dyan Pumasok na ilo. Tara, pakila, pakil. Pakila, pakila, pakil. Pumasok na rin yung EXO sa OP. 3, 2, 1, tara, pasok, El. Sensya na, may isipon ubo ah. Ngongo ah. 6, 5, 4, 3. Makro, sa 5 tayo. So tara, abante sa 5. 1, up, 2, up, 2, 3, up. Kapal nung 6, sarap nito sa mga naka-aki oh. Okay, 1, up, Nakahack siya. 2, up. Oh, pero ayun, tumatagos pa rin oh. DA lang. Oh, gago, namatay sa upper job oh. Makro, hanap makro ka. Meron pa? Betlog, 1, up, Nagpahar naman sila. 2, up. Makro, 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 makro. Sige, labas, labas. Ubus na? Labas, labas. Sige lang, mga naka-sable board naman kayo. Pumasok na yung Phoenix. Naka-EXO sa right. 3, 2, 1, pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh, boss, 1 up. 2, up. 3, up. Okay, ubos. 1, up. Pag may namamatay, pasok lang kayo. O, ready. Baka may dumating na sing. Ayan, oh. Speaking, oh. Tako sa ready, ah. Okay, makro. Abante, abante. 3, 2, tara, abante tayo. Tara. Huwag nyo na abuli niya. Isa ito. 1. Up. Ito, nabigla na, oh. 2. Up. Ito, na-tornado ko to, ah. Ito, NYPD, oh. O, saan na pa? Ipangat right slide. Madami. Sige lang, na-cancel ko. Na-tornado ko ulit. O, makro. Sa spot. Maglaro kayo sa spot. Pag-usin nyo ito lang sa spot. Sila Pog. Sila Pael. Ito pa sing ang kapal gago. Sige, palag pa. Okay, palag lang. Palag nyo na sa spot. Nakapak pa DDS ng araw. Revive na matay. Sige, revive lang na matay. Palag niya pa sa buhay dyan. Apakar. Okay, apakar, apakar. May synchro pa. Apakar, apakar. 3, 2, tara, pasok. 8, 7, Nasa unahan na synchro. 5, 4, 3, 2, 1. Yung nasa bilog mo na. 3, 2, 1. Tara, abante sa saksing. 1. Up, gogo. Sila Cody, nakapatay pa. Ubusin nyo muna yung nasa bilog bago kayo mabante. Oh, inuubos kampi nyo sa likod. Sila Lab nasa bilog lang oh. Sila nyo. Pinapatay kayo. Okay, pasok ka lang, karta matay. Pasok lang. Pasok lang, pasok lang. Already sa 5, 1. Huwag nyo abulin. Kukunti-kuntiin kayo niyan, promise. Okay, makro lang. Pasok lang, R. Okay, Babs. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, trabante. Gago, kapal ng Archer. Sarap kainin yun. Marami na. Kaya akit. Gago, si W. Ito sa taas. Oh, 1. Wag. 3, 2, 1, trabomba. 1. Up. Nakauna na kami, ha. Nice one, Moya. So, Nice one, Yala. Magalit. Nauna pala nakapatay yan. Makro, 3, 2, 1, taramid. Diretso niya na. Abot pa yung match. nasa left Wala. sila pa rin. Spot. Spot, antayin, spot. Gigulo nakaapak sa akin. Okay, 3, 2, 1, MH. Saan mas makapal? Left, right. Left, nandun lang. Tara, pile. Gigulo lang yung nasa right. Pakapal niya sa box. 3, 2, 1. Tara, bante. 1. Up. And may video.
2. Okay, diretso nyo hanggang likod. Sa likod, oh. Gero. Labasan po. Labas. Sige, labas. Di lang sila marunong lumabas. Labas din tayo. Nasa right. Yeah, pakar. 3 seconds na lang ha. 3, 2, 1. Sige, pasok. 8, 7, 6, 5, 4. Lubog kayo. Ano na naman tayo sa bilog yan. Tatambayan eh. Totok sa bilog. 1. Up, wala. 3, 2, trabante tayo. Pag na yan, mamamatay na kayo sa diputa dyan. Dito kanan. Ala, bukay na ina, huli kayo, gago. Wag nyo na bulin yan. Ayun ang kapal sa taas. Tara, madedelay lang tayo dyan. Makapal dyan? NYPD. Sa kanan? Kaya makro. Kaya makro. Teka, makro ko lang. Sino malakas loob? Sonic Race nga, yung may tornado. Makro. 3, 2, 1, abante. Pinasok na, gago. Pinasok na, nakigliban kami sa labas. Ayun. Misa hindi makakapatay yan eh. Mabos tayo. Ano pasukin? Tara, pakar. Nasa right. May pumasok din sa right. Team play ba? Pakar. Mabante na. Apak pa. 3, 2, 1. Tara, pasok. Okay, Babs. Nag-clash na din. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, tara, bante. Parehas Phoenix. Yakit, kaliwagdan. Ito, One, up. gulo. 2. Up. Mahaba. Okay, bante nyo na. Hanggang kabilang dulo. Pag nakabulin, pag may nakatakbo dito lang, macro lang. Dito na. Up. 3, 2, 1. Tara, baba. Dire-diretso mid. Tapusa sa ka-EXO. Matakbo na agad. Palip. Try match tayo gitna ng grass. Yan, pumasok din gigulo. Left. Macro lang. Sa page. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, tara, bante. Dire-diretso na to Hawak 1. Ito, 1. Up. Sarap na ito. 2. Up. Dire-diretso na dito. 3. Up. Sa truck, balik ng bus. Hindi natin mabilangan yan. Kung susundutan kayo yan, sa bus para mabante sila. 3, 2, 1, balik bilog. Tara, 1. Wala. May mid. Tara, takbo mid. EXO. Nakapasok Mid. na. Nasa R yung gigulo sa Phoenix. Compress mo na dito sa pedes. 3, 2, 1. Tara, bante. Okay, habol. Par. Ano, 1. Dami. Up. 2. Up. Diretso na R. Yung nabulin yung isang piraso na yan. I-delay lang kayo niyan. Diretso na R. Makapal tayo sa red tent. Okay, makro. 3, 2, 1, trabante. Tara, abat pa MS nyo. Hawak 1. Yeah, pumasok dyan EXO. Nakapasok. Okay, 1. Up. Okay, pa-call down na lang kayo ng 1. Balik. Talikod, 2. Up. Puta, ako pa namatay, gang. Ganda ng 147 ko dun. Pareso. Ready kayo sa bilog, EXO Sa bilog, EXO. 3, 2, 1, tara, bante pa, EXO. Okay, bante pa, EXO. Okay, ubos pa. Pasok lang na matay. Okay, ubos pa. Sa dulo, meron, Okay, clear likod nyo. Ubusin nyo lang yung nasa harap. Ito sila Ying, sa bilog. Si Say. Pasok kar. Sa bante dito, makro. Bante, makro. Ibuli ko. Walang parang si Bully ko. Pasok lang ng Ares. Sa R. Nakaapak dito NYPD. Pumasok na. 3, 2, 1, tara, MH na. Nasa left Macro. sila lahat. Giyakat. Magdan. Ang PT lang natin NYPD na yun. Sana nga. Mahirapan tayo kumuha ng GS ganito kanipis. Baba mid. Silip muna tayo mid. Wala na light speed MM. Hawak 1. Nandito. Spot dito sa kabilang side. Pakapal mo na. Power cake light speed. 3 to 1 MH, 3 to 1 trapile. Natin kaya yung palabas-labas nila. Nakapagod din yun
Pwede, nag-aanlihan yata sila sa il. Ngayon, nakaapak din na. Ito. 1. 1. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Harap likod sila yung Pumasok pa. ka, pumasok. Ayan, tabantin nyo na agad sa bus. Tabantin nyo na sa bus. Tira kayo nang nasa bilog, oh. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tara, balik. 1. Wala. Makro, takbo na mid. Takbo nyo na agad ng mid. Pakapal mo na sa pedas, ha. Walang mauna. Nagpa, ano lahat. Ang inalaro to, May pumasok na il. pakmo Ah, na ba? Makro. Balik. Balik. Nagpa-il. Tama. Makro ka lang. 3, 2, 1. Tara, sub sa L. Hawak 1. 1. Up. Sarap. 2. Up. JD nang kumain. Tangina mo, uminom ka ng tubig, mabulunan ka. Meron Makro. dito sa mid Tako sa yato. Takbo nyo mid. Bata, nagkasya sa lalamunan mo yon, mabulunan ka, ha? Nakaapak pa sa mid din. Pedes lang. Pumasok na. Makapal yan. Pedes lang. 3, 2, 1, pa-MH nga, wala mo nang tatakbo para hindi kayo makita. Makro. Wait na, may gigulo rin pumasok. 1, tara, bante. Okay. Ito gitna, 1, up. 2, up. O naman bata, kanina ka pa eh. Kita mo 3, na rin up. gigulo. Kanya-kanya na to. Freestyle muna. Dami pa sa bilog, ha? Dami pa sa bilog. Nang dapat ganyan, dapat. Hindi, kanya-kanyang freestyle muna. Andun sa may skating, Yes, pa. marami. Dito pa sila Arto sa pa-BA po. Ang hirap tirahin yan. Makakaduling. Aray ko. Okay, laban pa. Bus na. Labas kayo lahat. Okay, labas. Nagpa-right. Apakar. 3, 2, 1, pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, up. Walang tatakbo, dito lang kayo. Labas. Nasa il na. Kaya pakil. Hindi naman tayo karamihan, iniiwasan din tayo ang puta. Ewan ko. Pakil. Dami pa yata gigulo sa atin. 3, 2, 1, pasok L. 8, 7, 6, 5, 4, Nasa una. MH, 3, 2, Ito, Okay, sa una, Bakro. madami. 1, up, 2, up, 3, up. Kaya BDS bati nyo lang. Macro na agad, transition na. Magde-delay lang kayo. Lalabasan na naman tayo, takbo na mid. Pedes. NYPD right. Okay, pakapal tayo, Pedes. Okay, Macro. 3, 2, 1, tara pa mid. Tara. Sino na lang mabilis gumalaw? Siya makakakain. Par. Remage tayo, gitnang grass. Gitnang grass. Sa blue natin, Unang blue natin, Macro lang. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, tara, bante. One. Ilang klase. Up. 2. Up. 3. Up. Ay, na-cancel lahat ng skill ko. Ayaw kong pakilin, ah. Meron pa. Macro. 3, 2, 1. MH nga, MH. 3, 2, 1. mid. Baba, GH. Okay, baba, GH. Ito, 1. Diyan na tayo. Up. Tiyempo pa ng pagkain, gang. Macro. Bahala ka dyan. May slow kayo ng GH dyan. Gigulo. Ay, left pala yan, left. Becky yung Akio ko gang Nag-miss. Masyado ka na daw busog bata. Macro. 3, 2, 1, akyat. Oh, pag-walk po. Gusto pangalawa yung 1 nyo. Namuid. Awak. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Balik na agad. Harap ng LPG. Dali. Mabilisan lang. Oh, sa Mabag- mid ulit. 3, 2, 1. Remage. Macro. Tramid. Pindas na feeling ko. Gigulo, nagpalit pa. Pasensya na kung may naiiwan. Wala. Ganito talaga yung laro. Tanggapin na natin. Diba? Macro. Hawak 1. 1. Ito, itabol yan. Up.
Ang inakapal nyo ha. Tangina. Walang Naglalabasan. Takbo na agad. Dito, pedes. Pakapal tayo, pedes. Bata, pa-reveal nga sa pedes, bata. Makro, Ingat 3. lagi, wala nagpalit kanina. Arararara. Sige lang. Willing naman tayo umikot ng buong mundo eh. At least di nasunog SU natin. Mabilis ang takbuhan lang. 1, 1, 1, 1, 1, up. Ala, di na may iwan dito. Ang ina wala. Likod. Taligad, gago. Sabior, gago. Okay, pala, gubos, preso. Okay, ubos pa. Diyan lang kayo sa pedes, huwag na kayo magabol. Pedes lang kayo maglaro. Diyan lang sa pedes, ubusin nyo na yun nandyan. Okay, makro ka lang. Full buffs ulit. Preso na mga namatay. NYPD mid. 3 to 1 MH, 3 to 1 tara mid. Wala image. Ano kaya itong nasa Iyala? Tahimik lang. Awakuan. Ito, 1. Up, kakain na. 2, up, 3, up. Ina nyo mga badoy, mga boy takbo. Buta na mamatay ako paano? Tangina naman oh. Uy, gamit kayo tornado. Yawa. Wala na kumakancel. Labas. Apakar. NYPD na kan. Flip. Pakar. Walang papasok ha. Apak lang ha. Apak. Lipat nga. Left. 5. 4. 3. Tangina. 5 pa lang. May mga pumasok na eh. Pasok na nga kayo. 8. 7. 6. Lalo ka masyata gigulo. 4. Wala na lang mag-SU. Okay, 1. Up. 2. Up. Ay, labas. Nasa R. Yeah, pakar. Okay, pasok R. Try nyo kayong gitna mamaya. Okay, mamaya. Okay, pasok R. 8. Lumabas. Yes. Okay, labas kayo. Magumayan tayo dito. Okay, labas kayo. Apak mid. Pasok mid. 8. Ikaw na. 6. 5. 4. MH. 3. 1. Up. 2. Up. Ano MH? 2-5 kapal oh. Sarap. Okay nang ina. Okay, makro. Spot. Nasa gitna naman tayo. Spot. SU na kayo. Usa pa. Makro. Saan yan? 3, 2, 1, tara. Pasukin natin takusa. Okay, makro. Saan sila? Left. L. Nagigilo taas. Okay, makro. Tignan mo to. Pusa mo. So, 1. Makro, 1. Up. 2. Up. Okay, palag nyo lang sa box. Madami Yan po. ang gigulo ah. Ako sa pa. Go, talaga. Okay, palag nyo pa. Okay, palag pa. Ipalag nyo pa. Likod gigulo. Gigalo. 1. Up. 2. Up. Ang ino? Ano to, L? Okay, laban pa. Madami pa kayo ha. Dami pa kayo ha. L tayo. Pakil. Walang papasok ha. Sink archer nga sa gitna. 1. Up. 2. Up. Inang-ina nyo. Sarap po. Tangan isang batalyon ng tanga. Pakil. Nasa mid yung pini. Tangan patay tayo sa PU gang. Okay, backpin lang namatay. Pasok L. Ako sa mga DBS yata yung nasa mid. Ito mate. Tara mid.
Na bata, 12 pa kabulin mo, Ayun, bata. inubos na. Inubos na ito ko sa... Itong narurot to. May bit-bit na liempo. Putang inang to, boy. Masyado ka mabilis, Juan. Go din, gago. Ano, lalabas yan, DDS. Ah, macro. Ah. Iingat na Emi mo rin mo yan eh. Tara, grass. Remage tayo dito, grass. Pasok silang kapla. 3, 2, 1, tara remage. Tara. Kaya pumasok na. Nandyan din gigulo. 1. Up. 2. Up. Okay, macro. 2. Batalyon ng bobo. Kung na, Nenso. Okay, sa bilog. Tutukan nyo yung mga nasa bilog. May mga hitable na yata dyan. Sige, tutukan nyo. Alihan nyo ng tutok. Bilog. Labas. Nasa mid sila. L. Pumasok si Shanti sa L. Commander yun. L. Huwag na kasi kayo pasok agad. Nakikita kayo eh. Dapat pinag-image muna natin. Sige, pasok na. Pumasok na iba eh. Parang hindi na lumabas, di ba? Nakakro. 3, 2, 1, tarabante na. Si Shanti oh, Commander oh. Guwagapang oh. Kumalang ko Kita yun. ko saya. Likod. Likod, 1, up. 2, up. Okay, ubus mo na takosa. Ayaw mo lumamage. Ubus mo na takosa. Ito pagigulo sa likod. Si Yong naligaw. Macro lang. 3, 2, 1, akit. Iakitin nyo na. Okay, macro. Diretso pa mid. Pakapa lang sa taas. Walang bababa. Pakapa lang sa taas. Okay, antayan pa. 3, 2, 1, MH. Ayun na, Three, NYPD. one, bababa. Nalilikuran natin. NYPD daw. 1. Up. 2. Up. Takbo na agad pa right. Takbo na. Wala na pa akong pa-delay dyan. Takbo right. Okay, abot yan. MH nyo. Ito 1. Up. 2. Up. Nabet. Log. Log. Macro lang. Pampaka pa lang. Macro ko. NYPD with Okay, macro. 3 to 1 MH. 3 to 1 tara baba. Eh, hagdan. Yan, natako sa Ano atin. W sa likod? Macro. Ito pa. Naka-EW ako. Macro lang. Wag mo na. Sonic Race yung meron. Macro. 3 to 1 tara pas. pumasok ah. Okay, pasukin nyo. 1. Up. O, diba? Pareso lang. Nasa aray. Okay, resuan mo na. May second damage tayo. Meron tayo. Pitik yaran. 3 to 1 mid. Pakapal tayo sa hagdan. Wala na magbababs ha. Pakapal lang ha. 3, 2, 1. Tara baba. Hawak 1. Takbo kabila. Hala. TDS dyan sa kaligulo. Pakapal. Blue 10. Pakapal. Power kick light speed. 3, 2, 1. Tara. Bante na agad. Hawak 1. Nakadila pa. Hawak 1. Sa likod. Up. 2. Up. Sa bilog. 3. Up. Macro. Dali. Macro. 3, 2, 1 MH. Mid. Akitagdan pala. Saro na naman to mga to. Akitagdan. Hit, nakaapak sa mid, 5. Ay, likod natin, Exo. Sa Macro. baba. 3, 2, 1. Tara baba. Sa lubong. Sige, sa lubong. Ayun na, kakalaban. Hanap nyo, di ba? Sa lubong. Okay, baba. Palag nyo. Palag pa sa kaliwa. May mga Yun, kaliwa. ay pala yung ko eh. Puta. Okay, palag nyo pa. Dapat ako sa pa. Ako si Pao. 1. Okay, babaan nyo na yung mga nasa taas. Ayun pa, may PD oh. Revive na yung mga namatay. Sige, revive na. Sigaw pa ako. Putang ina, hindi pa ako naririnig. Apakel. Yung mic mo nakamute. Paano maririnig? Apakel namatay. Apakel. Dali, 5, 4, 3, 2, 1. Pasok. 8, Tangina, nahulog yung tambak. 6, 5, Wala ka namang 4,
Macro, 3, 2, 1, tara, band dito, kanan. Macro. Ano yung pakil yan? Okay, ubos ka Pasok lang. kayo mamatay. Okay, macro. Sa likod sila wara, hitable to, gago. Ay, putang ina mo dar. Lugos, gago. Okay, paubos. Ready EXO? O isa lang to, si Race lang. Teka lang ha. Pasok kayo mamatay. Ayusin ko na yun. Okay, wait lang. Saan Ayun kayo? na. Nandito sa may ano pa rin. L ba yan? L? L. Okay. Tara L. Kaya, Abo, lahat na matay. dami- Labas mo na lahat. Dami EXO sa likod, wala na ako kayo? Apakil na matay. Puta, ang pasok ko. Sige, apakil na matay. 3, 2, 1, tara pasok L. Pareso nga ako. Boy, pagpasok na. 6, 5, 4, 3, 2. Okay, tira na kayo. 1, up, 2, up. Buwan pala lahat. Naglalabasan talaga, no? Palag niyo pa, meron pa sa gitna. Bigyan nyo tong Arctosa. Hindi na ito tatagal. Oh, macro na, takbo gitna. Oh, balikan natin yan, ha. Macro, dali. Macro. Macro, 3, 2, 1, tara balik. Okay, 1. Wala na. Okay, macro. Rematch nga tayo. Teka lang, may mga namatay. Pasok na matay. Yeah, pasok na matay. Pasok L. Nasa R sila lahat. MH. Akit. Pag tayo walang inabutan dito, tanga na, lalaroin na natin ang labas-pasok to. Papasok din yung gigulo. Ay hindi, nagpalit. Nasa left gigulo. Okay, macro. Sa baba, ang dami. Wala, tag-isang party lang yan eh. Power kick, light speed. 3, 2, 1, tara. Bande. Damage. Hawak ay puta, wala palang image. Sorry. Hawak 1. 1. Ang bobobo ng mga to. Hybrid pa naman yung ganito. Yung nilalabasan ka, okay ng inang yan. Bobo, labas ang puta. Alam mo, may bayad mag-revive eh. Box lang, box. Macro, tara gitna, spot. Mid. Huwag nyo nabulin yan. Dito muna. Huwag nyo nabulin muna. Macro, makapal tayo. Exo sa synchro R. Macro, 3, 2, 1 MH. 3, 2, 1, tara par. Ito, sa taas oh. Sa taas. Sige boss, babalikan natin yan. Armo na tayo. Dami nila, gago. Ninabol nila ako, puki ng inang to. No? Apakapal konti, macro. 3, 2, 1, tara. Bante. 1. Up. 2. Papunta na dyan sa atin ha. Up. Harap likod. May liligod. Harap likod. LPG. Meron sa likod. LPG. 3, 2, 1, akit nga hagdan kaliwa. Dito, hagdan kaliwa. Wala. Wag na, macro. 3, 2, 1, balik doon. Balik sa L. Hawak 1. Nasa L. Ina talaga. Labas tayo. Nasa L lahat, nasa L. Itang yun. Pakil. Ha? Pasok L. Big pa lang. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1, up, 2, up. Utang ina, nakagip ako ng ganun lang. Pagkatas natin maghabol ng kalaban. Okay, palag pa. Sa harap may sink pa. Harap pa.
Takusap pa sa harap ah. Kapal nung Okay, nasa makro harap. to kaliwa. MH meron? Takbo na mid, makro. Harap likod. 1, May TD pa. up, 3, up. Makro na. Kapit tayo. Ay, likod pa. Likod. Eh, palag niya pa. Saan to? Left, right. Left. Labas na. Pagbas na, labas na. Mid kakusa. Synchro left. Pakara. Okay, pasok. 8, 7, 6, 5, 4. Makro, 3, 2, ang trabante. Hawak 1. Okay, bali nyo. 1. Torgi W. 1. Up. 2. Up. Bante na hanggang mid. So, macro 1. Up. 2. Up. 3. Up. Kaliwa pa mga archer oh. Huwag niyong snapin to. Mga nakapaubo to. Kaya ito pumunta yung dalawa lang. May macro ko. Spot lang. Spot. Ito pumasok. RG gulo. Tapos left nakapat pa ng X. Macro lang. Sa left yata papasok yung 5 sa ano. X sa pumasok Sa na. gitna 1. Up. 2. Up. Macro. Pile na. Synchro. Kill. Synchro sa NYPD. Pal. 3, 2, 1. Tara diretso. Hawak 1. Grabe yung pakapal ko no. 3 lang. 1. Up. Sa likod. 2. Up. Makara ko. Labas. Masyado na malayo to. Pakar. Giyapak lang. Walang papasok ah. Yapak mid. Pasok L. Alam, may pumasok ng mid. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Abante. Tara, abante. 1. Up. Okay, palag nyo lang. Marami pa dito sa labas, oh. Takusap pa, ready. 1. Up. Shanty pa. Okay, macro ka lang. Hanap macro ko. Spot lang. Rasuan. Mas gigulo ah. Okay, macro ka lang. 3, 2, 1, image. Okay, macro. 3. Dito lang. 3. Image. 3, 2, 1. Tara, bante. Lumabas. Tara, mid. Macro lang. 3, 2, 1. Tara, mid. 1. Up. 2. Up. Macro lang. Okay, macro. Mamaya na tayo mag-GH. Huwag natin simulan. Tangin naman kayan eh. Sa R sila lahat. Mamaya at mayain nila yan. Dali, pakapal lang. Antayan. Mag-enjoy lahat. Antayan. 3, 2, 1, tarabante. Hindi kayo command. Kita ba na lahat yan? 1. Up. 2. Up. 3.
Up. Dami ng archer ha. Sige, palag. Portal Bira pa. lang. Tutok nyo sa FS kung hindi kayo naka-Q. Sumaba Eva nun. Saan to? R? Pasok lang R. Namatay. Pasok R. Pasok R. Pasok R. Pasok lang R. Ano namatay? Sige, bante. Bante. Nagpalit naman sila. May tako Wala. sa harap 3, 2, tara, bante. Ito. Gigolo, tsaka takoso. 1. Hindi ko pala yan. Up. 2. Up. 3. Up. Left pa. Resuan. May resu? Meron? Resuan niya. Okay, full buffs. Yung namatay ba sa party Likod, niya? likod. Likod. 1. Up. Tako sa nagpamit. Okay, pasok. Revive. Balik nga tayo doon sa bilog. Pasok lang namatay. Pasok. Ano to? L right. Kill tayo. Right na naman. Right. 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 Pasok right. Pasok R. Okay, makro lang. Exo harap. Harap 1. Up, exo ha. 2. Up. Uy, nakalasit pa. Kala ko di na ako makakapatay. Okay, pasok lang R. Kasuan. Pasok R, namatay ulit. Tako sa pa ya. Hindi na tayo nakalas dito. Macro. 3, 2, 1 damage. 3, 2, 1 tarabante. Scout lang yata yan. Akit. Sige ba? Hayaan nyo yung mga nag-abol dyan. Bukod sa din nila mapatay, naubos pa oras nila dyan. Ito Macro. Itla nakapak sa mid-exo. Akapal. 3. Para baba nga skating. Makapak daw exo. Nagpala na left. Macro. Sige, rem siya tayo dito. Likod 1. Up. 2. Up. Ako mo naman nadali. Putang ina talaga. Pero para pa. Synchro yan. Harap, meron pa. Sing. Okay, baligbagin nyo. Bante. Okay, pasok mid naman tayo. Pasok mid lang. Spot. Right tako sa. Okay, Macro. 3, 2, 1. MH. 3, 2, 1. Tara kaliwa. Ako pumasok ng synchro. Okay, dire-diretso na to. Pag umiinto, lalo tayo walang inaabutan eh. 1. Wala. Macro. Nasa R. Okay, Macro. 3, 2, 1. Tara baba. Gusto nyo palapitin na lang natin sa atin. Tanginang yan. Pagod eh, no? Palapitin na lang sa atin. Tara, Jets tayo. Dito naman pupunta lahat yan pag paubos sa oras eh. Tara, Jets tayo. Tapos depensahan natin ng GH. Nakaunti lang tayo dito, gagi. Nasaan yung iba? Dali, kunin na natin. Pare-parehong konti. Pahirapan to kunin mamaya. Para dedepensa na lang tayo, dedepensa. Ay na rin pumasok ng exo. Okay, banat. Bira lahat. Kumunti kami dito. Pag ako Iwan yata sa portal. Pag ako nakakita ng bumukod dyan ha. Clear ba paligid? Clear? Ayan sila, ayan. Okay, macro lang. 12 tayo, 12. Okay, dito, macro ko lang dito. Oh, tangin, nababa kayo ngayon dito na. Wala dyan ngayon. Nag-iisip na mag-GH. Dito lang tayo. Lapit din dito yan. Tsaka natin katayin. Tangin na mga yan. Left sila, left. X. Exo sa kasynchro yan. Macro. 3, 2, 1, tara pa left. Iyakit, bawa na lang tayo dito. Huwag ka ng inang mga to. 1. Up. 2. Up. 3. Macro na. Huwag nyo nabulin yung nagpo-portal. Alam nyo naman nagagawin yan eh. Nalabas na yan eh. Supiyon, tigos oh. Tetay G. Macro. Okay, macro lang. 3, 2, 1, tara baba.
Silip GH. Ikot lang. Right side naman tayo. Sisilip. Okay, macro. Mapakapal. 3, 2, 1, akyat. Okay. O, 1. Up. Tiyempo din. O, labas. Mga unggoy. Ang ina nyo. Dali ba? Atras. Bas. Gemech. 3 ito ang baba. Tara, gano'n lang. Mabilisan lang ng pacing. Ito, 1. Up. 2. Up. O, diretso nyo na. Ito, napak sa mid-exo. Ito, 1. Up. 2. Up. Okay, walang pwedeng humawak sa keso natin. Macro, dito. Pumasok mid-exo ah. Okay, macro. Huwag nyo nang bawasan yung GH na yan. Macro ka lang. Ayan na, may PD. Okay, busin nyo. O, paano yan? Wala nang portal dito ngayon. E di para kita ka yan. O. Macro. Okay, dito lang. Exo sa ano ba to? Pa-BA nga ako. Macro lang. Huwag na kayo magpapitas. Jay, papasa ng PL. Gagalaw naman tayo eh. Macro, 3, 2, tara sa lubang tako sa 1. Up. 2. Up. Macro dito. Nandiyan pa Macro exo dali. slide 3, ah. 2, 1. Akyat. 1. Up. 2. Up. 3. Up. BDS left. Yan. Macro na. Putang ina mo. Filteran. Resuan lang. Resuan. Okay, resuan. Pasok mid na matay. 3, 2, 1, tara forward nga kayo mid portal. Mid portal. Hindi na bilangan, diskarte ha. Si Jax nga pasali party. Balik spot. Balik na kayo spot, baka may nag-GH na. Balik spot. Pasok mid na matay. Sige, pasok lang mid na matay, balik spot. Okay, balik spot, macro. 3, 2, 1, MH. Baba. Sige, matagal yun. Tayo pinakamakapal eh. Hawak 1. Wala. Macro lang, pakapal lang. Sorry, tayo walang sisilip. Macro. 3, 2, 1, tara macro. Right yung klaseng na yan. Walang magwawak ha. Ito, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Bilis na matakbong po. Huwag nyo na sagad. Balik na likod. Stuck ako. Huwag na. Pedes. Pakapal na pedes. Macro. Hello? Pedes? Hello? 3, 2, 1, tara baba. Si Jaxo, baka may slot kayo. Puno kami. Okay, tutok GH. Wala. Kaliwa. Okay, ikot nyo. Ito, 1. Up. 2. Up. Okay, macro. Huwag nyo na abunin yung FPS. Okay, ubos pa. Ubos lang. Okay, ubos. Sa likod pa. Sync Archer pa. Kainin yan, gang. Okay, resuan lang. Walang magre-revive, resuan lang. Resuan lang. Okay, macro. Teka, papasokin ko si deck doon. Baka miscoms na naman to. Ito, tingin lang hagdan. Kaliwa. Okay, macro lang. Macro ko. 3, 2, 1, tara, bante. Si Alpha pala commander doon. Makapal nga lang dito. Balik na kayo. Huwag nyo nabulin yan. 3, 2, 1 na bante. NYPD. 1 up. 2. Up. 3. Wag na. Dito na. Wag na. Walang image bo.
3, 2, 1, tara image. Yung macro. 3, 2, 1, tara. Exo. 1, up, 2, up. Macro, balik pinanggalingan lang, balik pinanggalingan lang. Balik pinanggalingan. Huwag nyo expect na hindi titira Exo ko, contest na yan tapos na event ha. Macro. Makapal nga dito sa macro ko. Dali. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, akyat. Dito pala ako sa kabila dapat. 1, Gago. up, 2. Wag na. Macro na. Bilog. Ito, mas makapal. 1, up. Exo. Resuan lang sa namatay, Resuan. Pedes na. Lubos pa. Dito tayo sa Pedes maglaro. Sa Pedes. Dali. Likod patakosa. Likod patakosa. Kanya call, Mike. Right? Pasok R namatay. Sige lang, paubos lang dyan. Harap Harap likod. NYPD, Harap na likod, NYPD. Harap likod, 1. Up. 2. Up. 3. Up. SP revive. Apakar. Yung mga pumasok dyan lang kayo sa R. Okay, apakar. 3, 2, 1, pasok. Pa-scout ako ng GH boss, yung nag-scout kanina. Doon ka na nasa GH spot naman. Thank you. 3, 2, 1, tara MH. Abante nga. Totok likod, 1. Up. Mga sa bilog, oh. Macro. Tara GH, baba. Antayan lang. Pauna nga kami, brawler. Para maka-one up kami. Para makabigla. Macro. 3, 2, 1, tara, abante. May scatter ka ako. Likod. Ikaw nga tito sa GH tito. Sige. Macro. Okay na pala, may scouter na ako GH boss. Ganun ka ulit kung kanina. Yung nag-i-scout. Kaya macro. Tapos lang ako. Okay, babs lang. 3, 2, 1, try ikot. Gigulo. Macro. Gawin nyo na try yung gigulo, sis na yan. Ito, 1. Up. Tignan nyo kung nakaraan, napabayaan ngayon. Umasa kayo. Okay, 1. Up. Okay, palag. Palag pa. Revive na. Minya, revive. SP na. Tapos na MMR siguro naman. Mag-SP na tayo. Tayo nun to. Apak mid. Ay mo ako, gago ko. Apak lang ha. Antayan. Apak lang. Dami gago. 3, 2, 1, tara, pasok. Siya, mage ka ka. 3, 2, 1, tara, baba. Siya ko, ano? Sige, tito. Pababa ako. Salubungin mo ako. Sa likod niyo. Likod ka. Teka. 3, 2, 1, tara kanan. Sali oh. Sarap po. 1. Up. Ayun na, si Bangis makakuha. Si Betlog. Ganda. Huwag na abulin. Sa likod, madami pa. Pansinin nyo to. Pipitas to. Huwag nyo abulin. Dito lang. Palabasin nyo. Makro lang. Yung EXO, tamang walk oh. Dami doon sumpong. Dito ba na yan? Kaya makro lang. Sige, tita, wait lang. Okay, tito, lot. Makro. Kaya makro lang ha. 3, 2, 1, dito kanan. Tara. Baka nyo yan, DDS, 1. Pasukin yan. Pasukin yan. Kaya makro. Makro lang. Extra gilid niya. Ayan ah. Ay tayo na magkakalat ng gigulo. Gigulo pala to. Makro, kaliwa. Kaya hayaan nyo na sa gigulo yun. Hayaan nyo, walang papasok doon ha. Sige, putang ina, pasok. Ay, Boss JT! Makro. Huwag hayaan nyo sila maglaro pag ganun. Tay, Pag na- meron tao. Pag naubos sila, papasok naman tayo eh. So, ayan. MH. Oh, binigay kita ah. O, kaliwa. Ikot. Hanap naman tayong kalaban eh, oh. O, ito. 1. Up. Sausawan nyo na ngayon. 2. Up. Dahil sinasakop na sila ng archer. O, ikot lang. Makro. Huwag yun na yan. Tropa na yan eh. NYPD likod. O, likod daw. Makro. Harap Hindi, likod. hindi 3, 2. Dito muna. Dito lang. Huwag mo na. Hayaan nyo sila mapro. Sa
Sila naman may objective dyan. Ubus lang naman ang habol natin. Kaya macro. 3, 2, 1, MH. Tara, bante. Ayan na. Napaklashing na. Third party tayo ngayon. Hawak 1. 1. Up. Okay, bante. 2. Up. Sige, sagad. 2, kalatos yun. Ay, putang ina nyo. Huwag na. Umatras gigulo. Ibig sabihin, hindi sila titira. Macro. Dapi na titira. Wala ka ba sa guild dito? Reson lang. Abante dito, bet lang. Huwag nyo natirahin yan, ha? Nakachamba lang isang GH. Kumukulit na dito, no? 3, 2, 1, tara. Ikot. Malatanod. Ikot. Wag. Kayaan nyo na sila. Palaban yan. Akro, ikot ulit kabila. Gi. Doon ako sa. Jogging lang. Dito lang. Wag. Wag, kayaan nyo. Ibusin kayo niyan. Okay, macro. Dito lang. 3, 2, 1. Tara, push nga sa archer. 1. Up. Wag na. Mabilis tumakbo masyado. Okay, i-W tayo nito. Kaya nyo pumasok dito. Pasok dito. Bumaba. Ay, okay na akin. Okay, lapain nyo. Lapain nyo. Harap likod pa. NYPD, likod pa. Gigulo pa. SP revive na. Talagang tsaka sila bumanat. 2 minutes, alanganing oras, no? Sige, revive nyo. Hindi pa makapag-GH agad to. Napak mid. Sige, hantayan tayo. Apak mid. Apakar. R. Hindi tayo may magpitarasan dyan. GH lang tayo. Apakar. Apak pa. Okay, call Jun. Kaya yan. 3, 2, 1, pasok. Okay, full buffs. 10% GH ah. 3, 2, 1. So kayo maniwala. Nandito yun sa party ko. Matanong niya yun. Alam ba ako? Siya 10% yung Tanginang mic yun ang puta. Robot ka dito, robot. Macro lang. Kanan nga, 3, 2, 1, kanan. Archer, 1. Up. Paalam. 2. Wag na, ball. Pwede na. Isang minuto. Likod pa, NYPD, ah. Yun na, per job ko itong mga tanganot mo. Nag-GH. Wala. Sige, ubos lang. DDS. Tangina mo, naka-plus 9 to. GH lang, DDS lang. Tanginan niya, Dar. Atas makarap mo. Ayan, gigod mo. Okay, balik lang 12. Resuhan lang. Resuhan si Leo. Diretso si selfie. Nice G. Nice G. Last laro sa LP mo niya. Nice G. EXO nga. 1. Up. Okay, salpok sa EXO. Bawasan nyo na para bumagal mag-GH. Ay mo. Okay na. Nice G. What up? 2 up? Hello? Kinangina, wala. Teka nga, tara nga, Zep, tsaka Us dito, macro ko. Tara, palag tayo. Tara dito. Hello? Aray ko. Putang ina, sinong pumatay sa akin? Ako. Nice G, mga boss. Red and blue ba to? Ah.